Lorsque Sophie dansait, tout le bal s'arrêtait. Séduit, émerveillé, pour mieux la regarder, tourbillonner les gestes. Lorsque Sophie chantait, tout le bal se taisait, car sa voix tout d'un coup semblait dire un secret à chacun d'entre nous, un peu moins qu'une sœur, beaucoup plus qu'une amie. Elle avait tous les cœurs, car bien mieux que jolie, elle avait du mystère. Lorsque Sophie rêvait, le bal s'illuminait, et nous aurions suivi jusqu'au bout de la nuit Sophie et ses folies. Quand elle est arrivée ici, un beau jour dans ce coin désert, nous avons aussitôt compris que le printemps succédait à l'hiver. Lorsque Sophie aima, tout le monde trembla et ne put s'empêcher de haïr l'étranger qui allait nous la prendre. Lorsque Sophie pleura, la colère gronda. On voulut la venger, courir la consoler et surtout la garder. Mais on savait très bien qu'on n'y pouvait plus rien, car même dans ses pleurs, son cœur était ailleurs, trop loin pour nous entendre. Lorsque Sophie partit, nous n'avons plus rien dit, car chacun comprenait que nos vingt ans venaient de partir. En...